Nelimen ke Upper Hapjan Hungpung Timung asorkari gaonbura amari lo, nelimen ke Doloi Timung. Non ladak nelitum pu arong tin pen erong pen inut banghini lapuson si kam keklem delong vang dak si, lasi bangso delong kachebonai lake nelitum arong tin pen pu cement sangti la chirung si nelitum keklem-iklo. Lapen laso adelong ke lake ani dingklui lo, tangka bonaipi lapen laso delong mane non ke ban hoilo pusi krekchet amat kloi phunlo. Lasi nelitum kachirung chirung pensi la pini nelitum asap pu chedhalai chom. Laso delong nangkepi abang kalang-iklo, block pen-iklo. Lapen Gram Sevak amen abang, Gram Sevak abang ke Kru Sangho. Lapen JE abang ke Jit Ingti. Alanglitum si bangso akam nangklempiklo. Alanglitum si scheme nangvanpiklo lapen nangklempiklo. Lasi alangtum aphan ta churulo. Seta non abang ke ani dingkluilo apotsi bangso adelong abang ke krek-ikdetlo. Lapen ru-i railo. Kiru vang puan ke kalilang seta mane ruchet, ruchet masi ru, olo mate gari so ma gari so si dam unchotlo, gari kethek damlo daklo, four wheeler abang ke. Lasi puthot su neli CM atum aphan kachiningri dun kangtung ma kethe ding abang kachiningri dun kangtung abang ke je nelitum non kachebonai chom apot abang ke lake kreng pame longle pensi ini ta henu-ik dak ke, henu-ik dak vekpo lake, lasi kethe keding atum aphan CM EM atum aphan kachiningri dun kangtung abang ke bangso adelong nelitum kedam evangji aphan abang ke nelitum puta monit penang an population do apotsi nang pini scheme nangbonaipi pen nangklempi paprapji asonte. Thimuchot ason. Si CM EM atum aphan kethe keding atum aphan ta neli chiningri dun kangtung. Lasi bang laso atovar ta CM pensi nangkepiklo lake PWD. PWD. PWD pensi alanglitum CM pensi nangpilo lapen non arlong thok-ik bomlo. Lasi CM aphan ta nelitum kachoro kangtung abang ke lalo je ko-an aningkan pen lone seta bangso atovar keklem abang le pen lang apotsi CM nangklempi apot abang ke kurvang thulo. Pini bangso akam keklem abang ke nelitum arong tin pen apo hisap lo, nelitum hala non bangso atovar kacheleng nangthor abang ke, ho kejutsi abang ke lekthe asor pensi puat kenangcheleng dun bisi lo. Lekthe asor lapen dak Rongkangtui lapen dak nelitum Hungpung Timung lapen Asot Rongpi lapu-an si nelitum dak kam klemlo. Lekthe arong ke ar gaonbura amen ke pilo ne? Lekthe arong abang ke Baliram Lekthe lo. Baliram Lekthe, Hungpung Timung arong. Ke Rongkangtui. Rongkangtui, Verson Phangcho. Verson Phangcho. Lapen Asot Rongpi, Kanya Rongpi lapu-an.